jel? A on se boji. Odi. Odi. Daj samo kameru. Pogledaj kako ti je vlažna kamera. Jako. Ne snimam. Ovdje mi pluvao. Ovdje ladno leda ima. Vrate ledena. Želeo bi da zabilježim moj trenutak. Nalazim se daleko od ripi vode. Samim tim i od deli vode. Sve je daleko. Ripi vodo! Svi su u pičku materinu, ne znam gdje su. Jo. Čini mi se da čujem ripi vodu i deli vodu. Ripi vodo! Mirsade! Znaš kakva je tamo magla, Brate, prošao sam. Magla, ono u jednom momentu nismo znali gdje smo. Pa rekao, ajde da idemo za tobom jer... Pogledaj kako ti krivo stojiš, čoveče. Znaš kako krivo stojiš, ovdje baš ni nagib, ovako stojiš totalno. Da. A si ti crven, ko da si bio na... Brate, bio sam na ripi vodi. Ne vidim ga uopšte. Evo. Joko Partizan! Šta si radio s nogom? Pomen. Žabe bazen, park šuma sa preko 1500 različitih vrsta drveća. Tako, ovo su klupe gdje se možete energetski maksimalno napuniti, a rozarijum je ovdje. Reka, nekada išla. Pičko mater. Evo, ja. Na ovim klopama je znači ta energija. Samo sedniš, koliko najdana. Ide.